imbaga rabi manen kagayem ken kakabsat, grasya ken kapya iti Dios umaadda kumakada tayo amin. Ket ita nga malem o rabi ket intay pag kinadalan ti topic tayo may panggep iti naidaklan ken napudno nga ayat ti Dios. Ket awat awisek ti tunggal maysa nga tumngeg ken mag-concentrate talaga and allow the Holy Spirit na iso ti mag-speak. Ket hintay ko may sagana ti puspuso tayo, may panunot at pisao nga talaga ti tao ti umapay kada tayo. Ngem sakbay man amin ti sakbay tayo rugyan nating aramid tayo awagan tay man awagan ti maysa kabsat nga sumet ti mangi lead ti opening prayer ta itat nga rabi. Awagak man ni Sis Annie nga iso ti mangi dalan kada tayo ti opening prayer. Good evening nga sa tayo amin gagayam ken kakabsat susakbay nga rod nga mangrugi tayo kada itoy intayo pinaggiinadal iti sao ni Apo ikumit tayo man nga rod daytoy nga pinagtataripno wano pinagigimong tayo iti Apo tayo na marswa. Pararag tayo. Once again, O God, agyaman kami kadaytoy nga aldaw nga nadanon manen Apo ti Lunes ket pagyamanan mi Apo nga dakayo ti kankanayon nga mangtartarabay ti tunggal maysa kada kami. Ket indeed Lord, we cannot thank you enough for your goodness iti kinasayaat yo ken iti amin Apo nga pamendisyon nga ipapaayo ti tunggal maysa kada kami. Ket sapay kuma nga daytiin kami itatta pinag fellowship uray no online laeng ket dakayo Apo iti agtultuloy nga mangsagid iti puso ti tunggal maysa kada kami ta dagiti sasauyo Apo ket pudno launay nga very powerful nga dagitoy Apo iti balbaliw iti puso ken panunot mi. Ket ikan na kami nga rod Apo iti excitement and even the enjoyment nga agdengeg ken mas lalo pay Apo nga mapauneg mi iti panakaawat mi iti sasaom. Dagitoy Apo iti dawat mi, bendisyonem iti tunggal maysa, kastamat Apo iti connection mi, nga saan nga maputol daytoy. Ket sublimi nga rod amin Apo iti ingkang pinagyaman, ken panagdaydayaw iti nasantuan nga nagan yo. Ket daytoy iti dawat mi, tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amen. Okay, so thank you Sis Annie. Again, kablawan tayo amin dagiti agbuybuya kada ti topic or dati lifeline tayo review. Ket ti umunaman ti amin ingkay kablaawan tinimbang rabi tayo. Ket iti napalabas nga lawas several nga topic dagiti intay didiskussan ket amok nga kayo amin ket natignay met ti puspuso yo. Ket tatangarabi tapno tayo mapauneg pa iti pinakaammo tayo kini Apong Hesukristo nga iso nga rod ti manubot tayo intay pagaadalan ti maysa a topiko manen itatangarabi na ti naidaklan ken napudno nga ayat ni ti Dios kada tayo. Okay? Ket intay nga rod dumngeg kadagiti adu nga panelist tay tatta so naisang sangayan because we have invited around 5 panelists tay tatang rabi nga iso ti mangi discuss ken mangilawlawag may panggep kana ti topiko tayo itatang rabi ngen sakbay man ti amin awagak man dagiti panelist tay nga rod tapni sudamen ti kumablao met kada kayo ken yam amuda meten ti no sa sinuda. Okay, so kablawak man ni or ayabak man ni Sis Marjorie sa Gusyo. Naimbag arabi itayo amin kakabsat. Ikablaaw ko kada kayo ti ayat ni Christ. Kada kayo nga agbuybuya, let us stay tuned and be excited no ana dagiti barbaro manan nga ma-learn tayo kakabsat.
So oray pwede iti contacts mi nga agbaybuya, tune in kay lang kakabsat. Praise God. Okay, so awagan tayo met ni Sis Annie. Okay, so pwede may isang ako mablao kada tayo. Once again, good evening. Gagayam ken kakabsat. Saan kayo kung mga muumuma, ya? Han kayo nga mumuma kuma iti dahil intayo pinagkikita iti kastoy nga oras iti kada Lunes. Katsapay kumata ma-enjoy tayo nga kanayon ken adu dagiti pakalernan tayo ken mas lalo tayo nga ma-encourage nga agtultuloy nga mangam-amo ken ni Apo Dios. Okay, thank you, Sis Annie, my wifey. Okay, sa awagak moment na tayo, may sapeng gwapong tayo tatapaan tayo ni Brad Alvin Sagusio. Naimbang nga rabi tayo amin, gagayang ken kakabsat, at tuy tayo manentap nun agdengeg, ti sasaw ni Apo Diyos, kita parabor Apo Diyos, ay kakabsat, ti manggigan tayo, manipod ka na Apo Diyos itata, tapnon mas tuloy-tuloy iti panagduras iti relasyon tayo kang kuana, kat kablaawak man, dagiti agbuybuya itatang contacts, May, dagiti batchmate nga agbuybuya, ken dagiti daduma pay nga kapamilya. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat. God bless us all. So, thank you, Brad Alvin. So, that ay makadwa tayo pa, I think awan ta pa ditoy, madamdamay mamuktumot ida ni Brad RJ and ni Sis Regine. Okay, so they are still on their way. So, kumamakam dan to, no? Okay, so tatangarabiin tayo pag-aadalan. So, datalong discussion guide tayo tatangarabiin. Ito muna, iti kinadakkel nga ayat ti Diyos kada tayo or the great love of God. Ti may kadwa, ti panag-i-aplikar ti ayat ti Diyos or how we're going to apply God's love. Okay, so ti may katlo, nga pag-aadalan tayo madamdaman, ito ko na tayo nga ti resulta ti ayat ti Diyos. Okay, the results of God's love. So, napipintas lagi ti nga topiko nasayaat nga mas mapauneg tayo no anang dagiti panakaawat kadetoy ket adan deti kakabsat tayo tata so dati mangi binsa-binsa no anat kaya nga sa detoy. So okay, so intay mga rod neti umuna nga discussion guide tayo neti tikinadakkel nga ayat ti Dios. Okay, so anakad pa ti dakdakkel nga ayat. When anyaman banag ti biag mo. Ngamit ti ayat ti Dios. Okay, adakad pa sa bali. Okay, so I repeat, ito kinadakkel nga ayat ti Dios. Adda kadipay ti question tayo, adda kadipay dakdakkel nga ayat when anyaman banag ti biag mo ngamit ti ayat ti Dios. Okay, so awagan tayo man ni Sis Annie nga isuman to muna nga mangi bensa-bensa kada ti nga discussion kay tayo. Good evening, gagayam ken kakabsat. Sorry, naka-off gayam yung mic ko. So, dahil topiko tayo tatangarabi iket nakapinpintas. This is a very famous nga verse, John 3:16 nga siguro kaduan nakadatayon ket na nangnangagan tayo dayto yan. So, dahil umuna nga sa ludsod, adda kadipay dakdakkel nga ayat. Ngam ayat ti Diyos. So, iti ayan tayo kakabsat, do dagiti mabalin nga pakapadasan tayo iti naduma-duma nga ayat, adda ita ti ayat iti nag-asawa, ayat iti maysa nga husband wenno wife, adamot iti ayat iti maysa nga anak, wenno ayat iti maysa nga gayem. Ngam ito'y ket makitak nga mabalin nga nariknatayon iti panagayat iti naganak pay ngam makitak nga iti ayat iti Dios ket talaga nga daytoy iti kadadakkelan nga ayat para kanya.
So apay gaputa no kitain tayo nga rod iti verse tayo itata taga po iti kastalaon nga panagayat ti Dios iti lubong kuana na iso nga inted na iti bugbog tong nga anak na. So panpanunutek no kwa mabalin nga napadasak ti agayaten nga mabalin nga DJ way nga pinagayat ko gayam gagayem ket narabaw lang wenno mabalin nga self-centered. So kaslang ko maalisto lang ti agited agi-share ko na tayo ngam na siguro iti biyag ko iti ited ko kaslang marigata na ngam iti verse tayo ket nariknak nga ken nakitak nga talaga nga ti kadadakkelan nga ayat ket daytoy ayat ni Apo Hesukristo tanganin inted na iti biyag na para kada tayo nga managbasol. No man pa dadak adu dagiti nagbasulan tayo ngem makitak nga iti ayat ni Apo ket haan na nga tinalyaw daytoy. Kastamot iti ayat ni Apo Dios Ama. Takas maysa nga Ama, haan na nga kasalang in-withhold ko daytoy pinangited na met iti anak na para kada tayo. Ta nakita na nga daytoy laeng iti way tapno iti kasta ket maipasubli dijay relasyon tayo kenkuana bago iti pamati tayo kani Apo Hesukristo. So adu ti reflection ko kaday ti kakabsat pampanunutek itatay ket daytoy ba ipakpakitak met nga ayat iti sabali nga tao ket daytoy ba iti ayat nga naawat ko kani Apo Hesukristo tangamin nupudpudno nga talaga nga naawat ko iti ayat ni Apo Hesukristo iti biyag ko naturally gagayam kan kakabsat ket isumot iti mai-share ko iti sabali nga tao haan nga DJ dati nga kapanunutak idi nga kaslang iti lubong bakit no iti pinangipakita tayo ti ayat ket kaslang adda dati uray tayo nga kasukat. So nga na palagipan nakakabsat kadaytoy ayat ni Apo Dios kada tayo nga talaga nga daytoyen iti kadadakkelan nga ayat ket kas response to this ket ited kumot iti panagayat ko kenkuana ken iti panagayat ko iti sabali nga tattao. So DJ laeng kakabsat, thank you. Okay. Thank you, Sis Annie. Okay, so nalawag di pinangibagaan no? So it's just natural for us nga itegmet na ti biyag tayo ti sabsabali gaputan ni Hesukristo integ na di biyag na para kada tayo ken ni God the Father nga talaga hindi na in withhold ni jay anak na nga integ kada tayo para tayo ket may salakan. Okay, so as a true Christian, it would be just natural nga itedtemet na ti biyag tayo for others. Okay, that's the great love. Okay, so siguro adu pa iti may lawlawag ni Sis Marjorie intay man awagan nga isusumaron ng mangi binsa-binsa pa. Madedayon ni Apo kakabsat no para kanyak met detoy question niya no adapay ka didakdakkel para kanyak ket awanen nga talagan kasi diti ayat ni Apo Dios iti kadadakkelan kunakon ata DJ mismo nga anak na ngamin iti inted nan tapno nun diti ko na ni Sis Ani nga ma-restore DJ broken nga relationship tayo kung kuana. So pudno nga at dadagiti tattao iti aglawlaw tayo umuna iti families aya dumaket adda lang iti hanga napagustuhan ko maket mabalin niya adda agsui wenno malidayan wenno makagura ngem DJ ayat ni Apo Dios kakabsat talaga nga isu iti ultimate nga example daytoy ayat nga masapol nga makita tayon wenno ma-experience tayon ket malagi po lang iti may nga verse ti John 15:13 nga ako na nga ti katanukan nga ayat nga ipakita ti may nga tao isut panangipaay na iti biyag na para kadigiti gagayem na so sinukad iti talagang nakaaramid iti daytoy nilaeng Jesus Christ kakabsat iso nga ditoy may nga tao nga managbasol na-reconcile kung kuana gapo iti panangipaay na DJ biyag na ket isu deti panakaaddaan tayo metten iti panakaisalakan. So mataydayo ti Apo kasinuhan na nga impakita DJ nga ayat nalabit nga awanak met ditoy ita wenno awan tayo met ditoy ita. Okay, thank you sis. Okay, nalawag na talaga. So
awanan ti dakkel nga ayat no diket dijay ayat ni Apo Hesus Kristo kadatay nga kada tayo amin. Okay? So dijay nga dijay imbagana dijay John 15:13 nga talaga mot nga our willingness to give our own life. Ket dijay ti dakkel nga no. And God demonstrated that. Okay, so awagan tayo pa ni Brad Aldwin. Tapno ay amok nga ano ti may bagana tatta kada ti topic tayo number 1. Okay, nimbang nga rabi tayo manin amin gagayon ken kakabsat. Nakapinpindas iti passage tayo tatta. Dito sa ni Apo Diyos nga pagsasaritaan tayo. Madlaw ko man dating passage that very popular. Yeah. Nung amin daduma no damagat dagiti masharean nga tattao no amuda DJ John 3:16 nga muan ko na damat katuan ko na damat damagat no among kaditi kayat nga sawon deti nga verse kunada nga huwan ti ayat ti Diyos isong araw dahil ti saludsod kat dahil nga dakadipay kadakkel ti ayat ti Diyos mabalin nga siguro mabalin met nga ibagak nga adda ngem no kastoy ti adda ti panunot ko mangipasimuda agla nga saan ko pay pudpudno nga inawat ni Apo Hesus akas Diyos ko ken mangisalakan. Nalablabit nga jak pay naawatan ti kayat nasawen je pan nakatay ni Kristo je cross. Ngem gapoy tinapudno iti pinangawat ko ken kuana nakitak ti biag ko no kasano ti kadakkel ti ayat ti Dios. Gaputa babaen iti ayat na nadaan nak iti pan nakapakawan kadagiti basbasol ko. Saan nga ron nga kasta ti pasamak dito'y lubong. Amuda nga ayayatenda ida ni Apo Diyos nga saan nga kastoy ni pasamak ti biagda. Nakabasol ka ngamin iti tattao nakabasol iti pada nga tao kat gura asigod ti romswa awan nga rod ti pakaikumparaan ti ayat ti Dios ti kadakkel ti ayat ti Dios ken panagayat na kauray no managbasolak pailang idi ket natay isuna kadagiti basbasol ko. So awanen iti nangat nga to pay iti panagayat ti Dios tati ayat na ket saan tupulos agbaliw takanayon isuna nga gururay kada tayo. Isut gapuna nga makita wenno mapadasan lang ti ayat ti Dios lumadaan tayo iti nadeket nga relasyon ken kuana. Sige lang, sir. Thank you, Brad Aldwin. So nalawag daw na DJ nga talaga DJ inaramin ni Hesus Kristo. So Jesus loved us while we are still sinners. So integnan ni DJ biag na kada tayo even we are still sinners. So DJ nga talaga timaysa ako natin nga great love, how great the love of God to all of us. Okay, so intay man pa nito may kadwa nga intay pa paginadalan netay kunatay nga kasano tay nga iaplikar. Okay? Ti pinangiaplikar ti ayat ti Dios. Okay? So paano tay nga ipakita o i-apply na jay ayat ti Dios. Okay? So kastate kitaan tayo dito, ipakita ti Dios ti ayat na babaen ti pinangited na ken Apo Hesus. Ket itata kabsat kasanum met nga ipadanon ti ayat ti Dios kadagiti sabsabali pay nga tao iti aglawlaw mo. So as we have received niya, so paano natin i-apply? So hintay man awagan ni Sis Marge nga tapniso ti mangi buray ti kapanunutan na may panggip ka dato the applications of great love. Sipod pa'y kakabsat iti inawat ko ni Apo Hesus iti biag ko
nakita kon DJ, nariknakon DJ ayat na kanya. So DJ nga love, masapul nga hanlang nga agtali na admet kanya kakabsat. Ada dete makun ko na nga it is better to give than to receive kunada nga rod. Iso nga DJ love nga impakita ti apo kanyak, iti pinangpakawan na kanyak, iti panang embrace na kanyak, ore ado dagiti pagkurkurangan kasi kuma uno pakabasbasulan ide ngem by his love talaga nga na change dagijay ket isumet iti nariknak nga talaga nga agwork gayam ti apo iti biag ti maysa nga tao naawaten iso na nga si pupudno ket dayjay nga naawat ko masapul met nga i-share ko iti sabsabali iti padak nga tao. So maysa ditoy kasano nga maipadanon ka dagiti sabsabali kunana diti challenge. So maysa ditoy isu iti makungkuna nga panag-share iti naimbag nga damag nga isu iti ebanghelyo ni Apo tayo nga Hesus. Ket daytoy nga ebanghelyo no nga tahang ko nga nangagan idi tay kunakon awanak nga didtoy isu nga I really believe nga dakkel iti pammatik nga daytoy panag-share iti ayat ti Dios babaen iti ebanghelyo na ket mamati ak nga addaan iti dakkel nga bileg nga mangbalbaliw iti panunot wenno iti panagbiag ti maysa nga tao kang ronan na iti na espirituan nga aspeto iti panagbiag na. Malagip ko lang kakabsat idi talaga nga i-convict nak ti apo nga agtulnog idi addaak pay lang iti balasiw taaw permi nga mariknak DJ conviction ti apo nga dagiti kapamilya nga haan pay nga imasideg ken ni Christ isu dati kaslakan kanayon nga ipakpakita ti apo kanyak o iparparikna na kanyak. Ket maysa nga panangidaanon iti ayat isu daytoy talaga nga nagdesisyonak nga agawid akon Lord kunak ta siyempre adda dagiti ipatpadag ko ba iti biag ganas kanya maiyas dagiti apo ket adda dijay willingness nga agpaaramat agbalin nga maysa nga instrumento nga aramaten ti Dios tapnon iti kasta ket mai-share met dijay na imbag nga damag kadakwada nga isu nga rod iti pangrugyan damet nga maadan iti pammati ken willingness nga panagtulnog iti conviction ti apo dakkel daytoy nga panangipakita iti ayat tayo met iti Dios iti panagtulnog tayo ken kuana. So nasken dijay panagdengeg ken panagtulnog nga buyugan met iti pinagtalag kakabsat. Tay lang sir. Okay, thank you, Sis March. Okay, so nalawag di dyan na. No, ano tayo di dyan pinagtulnog or willingness to follow and to obey. Na talaga mo ni Kristo kada tayo. Okay, so awagan tayo pa ni Sis Annie. So marunong pa. Sis? So DJ in bagay ni Sis March itatay, timot panpanonotek ket we cannot give what we do not have. Aya, so no, awan kanyak ti ayat ni Apo, haan kumot nga maiburay iti sabali nga tao DJ nga ayat. Mabalin nga DJ ipakpakitak nga ayat, ket hanggang dete ayat lang nga narabaw. Deti kun kunatay nga cultural relationship. So, no, kunatay nga cultural relationship gagayam ken kakabsat mabalin nga datay kaslang kumade nakagawian tayo aya nga ay isaysayaat kuman gayam man detoy ikakman iso na patigwak man because at the iti something in return nga expectaren tayo. Oo, so no daduman no kastoy gayam iti kapan panunutan iti maysa nga tao and haan to nga mapagustuhan tahaan na nga naawat di siya expectaren na it will end up to frustrations iti parte na. So nga na-realize ko iti nga ni Apo Diyos kasapulan gayam nga talagang maawat ko DJ ayat na tapno iti kasta timot rumwar kanya ket iti pudpud no nga ayat. So kaslang ko maiti pamilya mapanpanunot ko lang mat sometimes iti relationship iti agasawa ada nga talaga detay anat naganan pinagsikyar wano saan gat ada detay han nga
agsinurutan kasjay. Ngam nakita nga iti ko na iti 1 Corinthians 13 iti verse 4 nga love is patient, love is kind. So nakita iti nga in-remind nak ni Apo nga iti pudpud no gayam nga panagayat ket haan nga di ipapilit ko iti kayat ko, haan nga DJ lang panpanunot ko, di lang bagbagik iti panpanunutek. No dikit di dapat ket ikonsiderar ko iti marikrik na iti partner ko, uno saan ket panunutek no anya iti pagsayaatan na. So mapanpanunot ko nga as a wife, dagiti gayam na dumamat iti kailangan ko pa nga i-work out to also think of what is good for my husband ken kasamot kadagiti tattao iti aglawlaw ko. So may salang deta nga aspeto iti panagayat when it comes iti family. Ngam ko na nakakabsat ijay kuna na tayo di John 13:34-35 na-remind nak detoy nga adda iti kuman nga inted ni Apo Hesukristo kadagiti disipulo na. Ket anat ko na isu ti panaggiinnayat da taday ti nga pinaggiinnayat dagiti disipulo idtoy nga makita da ken maipaneknek da that they are truly disciples. So the personal nga realization ko kakabsat, even if gayam inak ag-share ti gospel, when no inak tulungan dagiti kakabsat nga agromot iti pamati da ken ni Apo Dios, no gayam iti ayat ko ket haan pay lang nga dumanon ka ti level nga willing nak nga talaga nga itedmet iti life ko iti sabali nga tao dati unconditional ken sacrificial nga love ni Apo Hesukristo kanya ket han ko gayam nga talaga nga maited di best nga panagayat or the kind of perfect love nga talaga nga mai-demonstrate ko. So, Dayjay, na-realize ko lang nga talaga nga adagayam iti deeper nga meaning iti pudpud no nga panagayat. But it's true, we should continue nga talaga nga i-share di gospel iti sabali nga tao so that they will also come to know the love of God because love is God and God is love. Nagpintas na una DJ na yan. Ang lalo tayong bagana pa nga pa. Para kanyak sa DJ. Okay, so unconditional and sacrificial love. So yun talaga yung isang masursuro ti may isang Kristiyano. Okay, DJ in demonstrate nga ni God nga love for others. Okay, willing to really give up our life for others. Okay? So hindi talaga yung true love is kailangan talagang it overflow and talagang it should be a love for others. So hindi na sa self kundi other-centered. Okay, so talaga pampanuntayin ko ay tawag nito the welfare for others hanga DJ bagita yan. Okay, so pintas nga natin nga talaga ti agari and may panje puso tayo. Okay, para medyo ayat nga na-receive tayo talagang it will overflow for other people. Okay? Sige. Pwede kita kakabsat tayo nga duma. So, awagak manen. Pagsubyan tayo ni Brad Aldwin. Dito yung tablado. Para kanya kakabsat, nalawag dito bagbagat ti passage tayo. Nga kasta unay ti panagayat ti Dios iti lubong ket nga sawen amin nga tattao ayayaten na ket masapol nga rod nga maamuan da ti ayat iti Dios ti biagda ket kas maysa nga nakaawat iti ayat ti Dios wenno nakaamam mo kanapod Apo Jesus naawat ko jay ayat na napakawan dagiti basbasol ko ken kang runaan na nagunod ko jay promise na nga pan nakaisalakan. So ket dayta nga rod ti addaanen kanyak DJ nga ayat ti Dios ket kas maysa nga na mamati kang kuana rebbengek nga rod nga i-share ko mo DJ ayat ni Apo Dios babayan iti pinangi paduyakyak panangi paduyakyak ko
kadagiti tattao ti ebanghelyo na. Ebanghelyo ni Apo Jesus. Kunanay jay Biblia. Takasano nga maamuan dat ti ayat ti Diyos. No one met mangibaga kadakwada. Yeah. So, kasanapi iti dapat nga ebidensya iti biyag ko may sa nga mangipadpaduyakyak iti ayat ti Dios iti sabsabali ken masapul nga rod nga tulungak ida tapnon daytoy nga ayat ket ma-eksperyensya damet tulungak ida nga mangammo ken Apo Jesus. Ket daytoy ti pudpudno nga ayat ti Dios nga masarakan laeng ken kuana ti ayat ti tao no maminsan ag-fail saan nga ma-sustain ngem ti ayat ti Dios ket agtultuloy nga rod jay kuna ti tao awan forever ngem ti Dios ti ayat na ket adda jay ayat na iti amin. Kailangan nga absat. Okay, thank you, Brad Aldwin. Okay. Itay man awagan na tayo kabarong ano tayo tatay na tayo uray tayo nga nabayagan. Okay, so na moment mangyam ammo ibagbagida awagak ni Sis Regine kini Brad RJ. Okay nga so dati makadua tayo tatang rabi. Okay, so Sis Regine. Good evening, kakabsat. Bale, siyak ni Regine, siyak ni Regine, RJ. Siakmet ni RJ. So, dati kakabsat, bale, iti panangyaplay iti ayat ti Diyos. Timet, na kitak dito'y kakabsat, ket, Diji nag-indaklan nga sakripisyo ti Diyos nga intenan ni Jesus Christ tapno lang maisalakan na ket nga rod no kasjay nga nagdakkel gayam ti sakripisyo ti Diyos para kanyak tapno maisalakan dagiti basbasol ko ma-save na from kagiti basbasol ko ket apay nga rod nga ulit-ulitak ko mapalaeng ti agbasol. So every time nga agcommit nak ti basol diji ti panunotek diji dakkel nga sacrifice ti Diyos tapno lang maisalakan nak manipod kadigiti basbasol ko ken dijay nga no nagdakkelan gayam ti ayat ti Diyos kanyak apay nga iyimot ko para iti bagbagik lang no di ket di dapat ket i-share ko dijay nga naindaklan nga ayat ti Diyos iti sabali babaen met iti panang share ti gospel iti digiti sabali pay nga hampay nakaawat kanya na ken iti pinang-share kaditi sasauna met iti sabali pa nga tao ken idjay nga rod ti pinakita kiti ket iti love tapno nun agtuloy-tuloy ayaket haan nga dapat nga tapno ma-feel nga kanayon di love ti God mayapla iti naldaw-aldaw ket dapat ma-feel dijay nga love haan dapat nga agmawmaw kasi no once nga agmawmaw di meaning haan ma-feel dijay nga love no kwan so tinakita itoy ket haan kasang kuma iti agasawa nga no long distance di relationship daket ada possibility na nga agmawmaw. So dapat tapno nun haan nga agmawmaw di nga love iti between me and God ket dapat ket deep lata di relationship mi hanga maputput di communication mi babaen ka dijay inaldaw nga communication kanya na through dijay deep nga ken serious nga quiet time with the Lord ken kasi met dapat iti mai-share kadigijay contacts nga dapat ket haanda nga itulok nga agmawmaw dijay nga love ni God kanya
para hindi pinangisuro talaga DJ importance iti personal relationship with the Lord. DJ lang kakabsat. Thank you, Sister Regine. Brad RJ, then ayaw mo, bro? Para kanyak mat kakabsat ke ti naindaklan nga ayat ke ti ti penangi ti amin-amin mo para kini para iti may isang tao ngano para kini Apo Dios nga di pinagsakripisyo nga naimpapuswan ken hang mapilpilitan nga panagserbi iti padam nga tao ken nanangro na ken ni Apo Dios. Di lang kakabsat. Okay, thank you, Sister Regine, and thank you, Sister Regine and RJ. So, nalawag din yung bagata nga kasano ti nga maipakita or pinangyaplar ti ayat ti Diyos kat natay magkaroon nga talaga nga ti willingness to share our life to others. Yung we can willing to give everything to God and of course to other people. Dati biyag tayo, babayan ti pinangi-share tayo ti sasauna, and we should also encourage yung mga contacts tayo di talagang natay madipen di relationship da hangag maumaw kana ni Sister Regine tatay di relationship tayo babayan ti pinaki-communicate tayo kini Apo Dios nga inaldaw-aldaw. Okay, so ti tata intay mo ti may katlo nga ano tayo ni discussion kay tayo ano topic tayo tatang arabiin ito ay ti resulta ti ayat ti Diyos or iti English ko na tayo na iti results of God's love iti biyag tayo. So the questions tayo tata ana dagiti bambanag nga binaliwan ti ayat ti Diyos ti biyag mo or biyag tayo. Kasanumpay nga matulungan ti sabsabali nga makita met ti resulta ti ayat ti Diyos iti biyagda. So okay, so dato iti dua nga questions nga iso ti mang-guide kada tayo how we're going to show God's love or the results of God's love in our life. Okay, so awagak man ni Sis Ani, so man ti mangyon na nga mangi binsamet ti kapanunutan na. So, thank you once again. Kaslang nakalalis to ti oras ay kakabsat. Maditi nga mapupuutan ti oras nga kadati nga nga question number 3 or challenge number 3 may isa nga naging resulta no klaro nga resulta na kanya iti ayat ni Apo Dios ket una kakabsat ket DJ forgiveness nariknak DJ pudpud no nga pinangpakawan ni Apo kadagiti basbasol ko ken acceptance kadiji nga pinang-embrace na kanya regardless no anyaman DJ klase ti life nga inbiag ko idi kadiji old life ko ket saan na nga pinanpanunot DJ no dikit di open arms isuna nga nangarakop kanya nga kaslang inawat nak nga talaga nga kaspudpud no nga anak nan ken DJ maudi ket DJ freedom. So gaputa siyak napakawan nakon ken tinanggap nakon wenno inawat nak ni Apo Dios ket adda iti waya-waya kuno I am free nga talaga nga agtulnog ken kuana ken aramiden no anya dagiti banag met nga makaparagsak ken kuana kasi kasto iti pudpud no nga in a relationship. So gaputa addaan nak iti relasyon iti Dios ko ken Apo Jesucristo. It will be natural for me nga ti aramid ket dagiti banag nga makay-ayo ken kuana haan nga dagiti banag nga makapasakit. So idinamamok iso nakakabsat unti-unti nga kagura kon iti basol kayat kung ngaliklikan kayat kung nga talikodan kasi naawatak nga every time nga agaramid nak iti basol o every time nga ag-disobey nak haan kung aramiden di pagayatan na makitak nga mariknak ko na mga masaktak mat iso na. Iso nga
as a response kada to ayat ni Apo, ket iso DJ obedience ko, DJ pinagtulnog ko, ken kastamet nga tulungak dagiti kakabsat nga talaga nga dagiti nangawat iti ebanghelyon nga talaga nga mas umuneg damat iti langan-langan da. Sometimes ket haan gayam nga agpatinggal lang DJ ited ko ti oras ko, ited ko iti DJ love ko nga datay dado mamasapol nga talaga mat nga tulungan dagiti kakabsat, but more of prayer gayam kakabsat dado maket DJ prayer iti kapipintasan nga maited tayo kadagiti kakabsat mat. And also yung sinasabi kanina na pinang-share iti gospel, that's also one way nga talaga nga ipadanon ko mat iti ayat ti Dios kadagiti haan nga makamamo kenkuana. So DJ Laeng. Okay, thank you, Sis Ani. Okay, so napintas day jaya. So, day kasano tayo may pakita or no ano dagiti resulta ti ayat ti Diyos kada tayo. So, umuna, ag-reflect kada tayo jay bagbagi tayo. Of course, ada day jayan pinang we are going to hate sin already. Okay? The moment that we receive Christ in our life. So, nandyan na kasi yung freedom, and of course, nandyan yung total forgiveness and acceptance of God sa atin. And therefore, it's just natural nga talaga mag-ano tayo. We hate sin. Okay, we will no longer entertain sin. Okay, and of course, medyo out for others, medyo pinangiburay tayo matibiyag tayo kadagiti sabsabali, offering our prayer for others. And of course, natin ako na tayo pinang-share ti gospel. Okay, so awagak ni Sis Marge tayo so pati mangi tulimat or mangi bagamat ti kapanunutan na. What kakabsat, agpagsulauna yung DJ na i-mention ni Sis Annie regarding iti sin. Kas jay ba't kanya kakabsat, umuna nga talaga nga effect na dito kat isa DJ panagbutengan nga agsublipay iti biag iti lubong wenno iti basol. So DJ nga binti makikita ket itatan dati makita ko makasya ket kasalang diti ag tigurgurenak no arigan mapanunot ko diti papanan ti tao nga hanya makarealize iti basol nga iso iti impierno kakabsat. Ket iso DJ mindset nadan iti total apan nakadawlawag wano dete ko man na turn upside down aya nga talaga nga masapol nga dete biag ko itatan as a result of my relationship iti Dios dete biag ko itatan ket nakadagketan kang kuana ket adda nga minti ko na iti Bible nga masapol nga idaton tayo ti bagi tayo holy nasantuan idaton tayo ti bagi tayo si bibiyag nasantuan ken makaayayo iti Dios kunana isu DJ ti maysa nga resulta nga nakita iti kabayatan iti panangawat ko kuana ken deti pay deti kunak nga pinagtulnog since nga agubay tayo mat iti apon ikkan na tayo mat kadagiti tattao nga tulungan tayo nga mga mukang kuana ket kas deti maysa nga ina no kasano iti panangipateg mo iti physical nga anak mo kasi mat iti paningipateg mo iti spiritual nga anak mo. Oo, so dijay mo't makita mo nga talaga nga ti ayat iti maysa nga ina uray kuma narigat nga isuro daytoy maysa nga anak ngem gapu nga rod ata ay ayaten na ti Dios nga isu ti sentro ti amin ket willing isu na nga mang-exert pay iti adupay nga ayat anos ken pasensya tapno lang iti kasaket matulungan na mat ditoy maysa nga kabsat nga aggrow and eventually agbalin mat nga katulungan wenno co-laborer iti trabaho ti Apo. So DJ maysa pay isu ti partnership iti Holy Spirit nga talaga mat nga isu ti kanayon nga makatulong ken mangidaldalan iti isu amin mat nga maaramid. So DJ lang sir. Thank you, Sis Marge. Okay, so talaga DJ nagtigarger tinan talaga nga commitment. So parang nakaanan DJ. So kumbaga awan ti tay ka DJ. Okay, so awagan tayo man ni Brad Aldwin. Pagsublian tayo, iso natin templado.
Sa bagay, naibagada mo namin kakabsat nga nayunak lang di jay. Tigi ti resulta mo iti ayat ti Diyos iti biyag ko. Iso da iti panang value na iti DJ kwa dito ugalig dito nyapay ado ti nabalbaliwan kanyak ugali ti mindset ken kang runan na iti panagkita kiti tao pangamin iti awan daytoy mariknak nga daytoy asi iti padak nga tao no diket daytoy lang kumbaga tay ayat nga pinakisama nga mitatan ta adan ni Apo Diyos iti biyag ko ni Apo Jesus ket na kita iti kastaona iti ayat na iti biyag ko ket nakita met nga kastoy iti dapat nga arik na maadaan met kadagiti tattao iti biyag da tapnon iti kasta experience da met DJ pudpud nga resulta iti biyag da nga iso iti panakabalbaliw iti amin-amin nga area iti biyag da. So nga rod itultuloy ko iti panangtulong kadagiti tattao nga adda iti aglawlaw tapnon tay mapasamak DJ ayat naindaklan nga ayat ni Apo Diyos iti biyag da ket makita da ket maadaan da iti relasyon kanya Apo Jesus. Diyan lang, sir. Okay, thank you, Brad Aldwin. Okay, so nakapimpintas diyan baga ni Brad Aldwin nga talaga ni jay resulta ti ayat ti Dios kada tayo ni jay change life. Okay? Ma-change nga talaga ni jay character tayo, mindset ni kunana nga rod nga everything is being renewed. Okay? Because we have that new life already in Christ. Okay? So nagiging perfect tayo, Christ-like character. Okay, so awagan tayo pa ni nagiti kabsat tayo ni Sis Regine and RJ nga so damot ti mangipadanon ti kapanunutan da kada toy results ti pinagayat ti Dios kada tayo. Para kanya met kabsat ke hindi naamamok ni Jesus Christ ken iti panakarik na ti ayat na adu iti nagbaliwan na ti nagiti kayat ko nga maubra para iti biyag ko ken iti pamilyak may sadeta ti panagtutunos mi na kas may misa nga pamilya nga pagserbitin ni Apo Diyos. Ken may sapiket ti pinag-crave ko ti digiti sasauna and kastamet nga iti panang-share ko met iti nagiti amok ken nagiti tattao nga amok nga di na na-experience ti pudpudno nga panaki-maysa kini Jesus Christ. Di pa may sakit di kwa balbaliw ko kadagiti kakadwak nga sang kumadigi babarkada tatati kaya ito nga katungtong mas na nakampamukan niya na nanganaunan ikad nagiti questions ko nga an ko nga nga
awatan iso that iti mangipaawat kanya di lang sa Sis Regine? Siya met sa dito iti nabalbaliwan ti ti life ko manikod di na ti love ni God ket jay kasanok na pinang iti perspective ko about life kasi dati idi awan pa ni Christ kanya ket kasalang nagalisto kay give up ti life ti biag ko tatan di jay ti realization ko ti ket no nagninagayam ti biag ko tapos sayangit lang kasakas jay kasi di jay nga rod nga nagdakkel ti bayad na tapno ti life ko isa di jay panakatay ni Kristo para kanya ket no sayangit lang ti biag ko tapos kasi kangina na narasang awan serbi na di sakripisyo ni Kristo para kanya ken ijay nga dati no ti perspective ko iti basol ket no ti basol no di basol ko ket di ket i-compare ko di sa bali ket hamet na siya di kadadakesan kasi ang okay lang kanya di ag basol pero gaputada ni Kristo kanya kon nga ma-feel ko di love na ket ultimo nga di kababasitan dapat nga basol ket haan dapat nga makumiten kasi di perspective ko datan ken DJ nga rod nga tapnon may i-share ko DJ pa nang makatulong akmet nga mabalbaliwan met ti sabali ken damit ti change da iti life daket di siguro DJ nga agbalinak nga living testimony DJ love ni God ken DJ pinang i-share nga rod met digiti di words na ken di gospel ken DJ naaramidan na iti nga changes iti life ko. DJ lang po. Okay, thank you Sis Regine and RJ. Okay, ken dagiti kakabsat tayo nang share kadagiti kapang panunutan da may panggip kada ti topic tayo tata. So nakapimpintas nga talaga nga makita tayo na ayat ni Jesucristo kada tayo amin nga iso ti mang balbaliw nga talaga dagiti perspective tayo ti panagbiag and the more nga iso ti mang drive kada tayo nga to love for others and of course to reach them out talagang overflow ni jay love ni God kada tayo ket awagak pagsublik man ni Sis Mars tayo sumay ti mangi kasta dagiti application tayo tatang rabii okay. Okay, praise the Lord kakabsat. So nagpintas iti discussion tayo aya. So tayo lang i-summarize tayo lang dagiti points kan kasano nga i-applikar tayo. So dito umuna nga point itay. So awanon iti dakdakkel pay nga ayat nga mabalin nga ma-experience tayo no di ti ayat nga agapo kini Apo Jesus. Ket dito nga ayat no maawat tayo masapol nga i-applikar tayo. Babaen iti paniburay tayo kadigiti sabsabali. Tapnon iti kastaket at adupay dagiti tattao nga makariknamot dijay nga ayat nga na isang sangayan nga agapo kina Apo Dios. Iso nga no naawat tayon daytoy nga ayatan masapol nga willing tayo metten nga mang-share daytoy sa sauna karamanen daytoy biag tayo nga i-share tayo payon iti padatay nga tao ken tapnon iti kasaket ma-encourage iti tunggal maysa nga umunagpay dijay ayat tayo iti Dios ken deti no may aplikar tay dagitoy sigurado nga damat iti resulta nga makita ket isu detoy resulta kas na pag tutungtungan tayo itay resulta na ket maaddan iti panakabalbaliw wenno deti total transformation dijay panunot tayo dagiti characters tayo dagiti views tayo in our lives so deti change life isu iti maysa nga ebidensya nga makita iti tao nga pudno nga imawat iti Dios ken deti talaga nga pudno ang makarikna iti ayat kang kuana. So haan nga deti pakitang tao nga ayat iti makita iti sabali kada tayo no diket dedijay genuine wenno deti napudno nga ayat iti maiburay tayo ken kasyemet iti makita da kada tayo. So isu nga challenge kada tayo amin no kada tayo amin nga agdengdengeg uray anya man iti status tayo kakabsat uray estudyante tayo paylaeng uray ubing pay wenno naasawaan kada single professionals kakabsat the Lord is fair kada tayo amin inikan na tayo amin iti chance nga marikna daytoy nga ayat. Let us be excited to explore
Digitoy nga banbanag tapnon iti kasta daytoy biag tayo kadhan nga masayang. Daytoy biag tayo kakabsat ket maaramat pay para iti pakaidaydayawan ni Apo Dios. Okay, thank you Sis Marge kay so nasayat law na ito ya. So tata pa ditay sayangan mo dati nga rabi, amok nga adto tigdingdingeg kada tay tata ditoy nga programa tayo. Ito so awagak man ni Sis Ani nga sumati mangiburay pay kada tay sasaw ni Apo Dios nga boben kada toy ket adto dagiti umay pay umasidig kini Apo Dios. When thank you kadagiti amin nga agdengdeng itatakot. Dati pinang-share ko iti gospel itatayan ket at dati introduction tayon. Ngem subyanak man gagayan ken kakabsat datoy teksto tayo itatangal daw kun tatangarabi. Kuna na iti San Juan 3:16 taga po iti kastalaunay panagayat ti Dios iti lubong inted na ti bugbugtong nga anak na, tapno ti siya sinuman amamati kenkwana saan amatay no diket agbiag nga agnanayon. So, kunana ditoy kakabsat nga iti kadadakkelan nga ayat ket iti ayat iti Dios. Daytoy iti perpekto wenno awan iti pagkurangan nga ayat. Ngamin siguro mabalin nga iti ayat ket sapsapulen tayo iti naduma-duma dagiti siguro tattao around us, maybe our loved ones, dagiti asawa wenno saan iti gagayem tayo wenno mabalin ko na tayo nga iti barkada tayo. So sometimes daduma ket okay mat kasi naragsak tayo mat. Wenno mabalin nga ti pangalalaan tayo iti pangpuno tayo iti puso tayo ket dagiti satisfaction tayo kadagiti gamgamit wenno saan ket dagiti material nga banbanag. Ngem nalawag kakabsat nga uri anya ter aramiden tayo no iti pangalalaan tayo no source iti ayat iti biag tayo ket dagiti laeng tattao around us haan tayo nga pulos nga makumpleto wenno makontento. Tatilaeng ayat ni Apo Dios iti pudpudno nga mangsupusop wenno kumpleto iti biag iti maysa nga tao. So nakikitaen tayo kakabsat mabalin siguro nga amuten met iti agayat itatan no iti pinagrik na tayo wenno makuna tayo nga no dadduma alisto tayo pay lang nga agpungtot alisto tayo nga mairita iti imperfection wenno dagiti ug-ugali kadagiti tattao around us wenno saan mabalin nga adda pay laeng iti gura iti puso tayo. Panunutin tayo gagayem baka saan tayo pay nga talaga nga naawat iti pudpudno nga ayat nga aggapu ken ni Apo Hesukristo. Tangamin gagayem no pudpudno nga naawat tayo ti ayat ni Apo Hesukristo kada tayo marikna tayo iti pannakapakawan, marikna tayo iti pannakaakseptar tayo kasino tayo man ken marikna tayo nga mawayawayaan tayo kadagiti basbasolan. Kas ako natatay dagitay kakabsat nga nangilawlawag nga adda iti pinaka-transform adda iti pannakabalbalo iti puso ken panuno tayo. So kakabsat iti kayat ni Apo ket pudpudno nga ayat nga talaga ti maawat tayo babaen iti panangawat tayo ken ni Apo Hesukristo tapno iti kasta pudpudno met iti ayat nga maipaay iti sabali nga tao. So no haan nga pudpudno pay iti naawat tayo nga ayat tangamin haan tayo pay nga talaga nga naawat ni Apo Hesukristo mabalin nga timet mai-share tayo nga ayat wenno maipakita tayo nga ayat ket sinsinan laet ayat wenno narabaw. So kadayti nga kanito gagayem no dumdumngeg kayo ket ma-realize yo nga iti the way nga panagayat yo iti Dios ken the way nga panagayat yo kadagiti tattao iti aglawlaw yo ket saan pay nga talaga nga pudpudno kas iti unconditional ken sacrificial nga ayat ni Apo Dios kada tayo. Mabalin nga datayo nga talagan iti awawisen ni Apo Hesukristo itatang nga umasideg kenkwana agbabawi tayo kadagiti nga pagpurpurangan tayo ket awaten tayo nga pudpudno ken dati buo iti ayat ni Apo Hesukristo iti puso tayo kadagiti nga gundaway. So ngarod idalan kayo iti daytoy nga panagkararag
Surutin daklatan no saan ket makipagkararag kayo kanya iti daytoy nga kanito. Let us pray. Managayat nga Apo mi nga Dios, admitarek nga iti klase iti ayat nga ipagpakita kada kayo ken iti sabali nga tattao ket saan pay nga talaga nga kumpleto, saan nga talaga nga daytoy iti example iti ayat nga impakita yo kanita. Ket Apo, ikatem Apo iti gura, ikatem Apo iti any nga negative nga character nga adda kanyak ket urmosem Apo iti pusok tapno iti kasta ket maayat kayo iti pudpudno ken kasta met dagiti tattao iti aglawlaw ko. Tulunganak ngarod nga manipud ita nga gundaway, ibatik dagiti anyaman nga pannakapasakit ko, anyaman dagiti madi nga na awat ko nga haan nga napintas iti naglabas nga aldaw, dagiti madi nga responses ko ken actions ko. Ket mamatiak manilaeng Apo Hesukristo iti makatulong kanyak tapno iti kasta ket agbiagnak nga makay-ayo ken para iti pakaidaydayawan mo. Ket manipud Apo ita nga aldaw, ikomit ko ngarud iti biag ko kenka ket dakayo Apo iti agranyag iti biag ko. Dagiti iti dawat ko tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Okay, thank you, Sis Annie. Okay, so ti Ebanghelyo ti Dios mamatiak nga adu tinatignay. Okay, so tata pagsublik man ni Brad Alduin mat nga iso ti mangi orawagawag kadagiti ano tayo announcement tayo tatang rabi ken iso tupay adawaten tayo paimeten nga iso tubay ti magilid na tayo closing prayer tayo tatang rabi. Okay, so Brad Alduin. When kakabsat, tapno nagtultuloy tayo nga noon uneg iti panakaam mo, iti panakaam mo tayo kan Apo Jesus, awisen kay mga road nga nga kanayon nga maki-join o agbuya iti Lifeline every Wednesdays 6 to 7. Kung hanlaan nga data iti Lifeline topic review so iti mas naununag pa nga panaka ilawlawag dati topic iti Lifeline ket maangay dayto iti Monday to Thursday. Kung kastamat kakabsat tapnon mas mai offer tayo dayto biag tayo kan Apo Dios kan mapapaunag pa iti panakaawat tayo iti sasauna imbitaran kayo nga maki-join iti DIPF Day in Prayer and Fasting daytoy ket every first Saturday of the month. Okay, kan kastapay daytoy Freedom in Christ into no March 26, 2022 nagsaganan dagiti contacts isagana tayo dagiti contacts ket itultuloy tayong aggrow kana po Dios kung kastapay daytoy Sunday worship service 8:30 to 10 o'clock AM mabuya daytoy no saan tayo nga makapanijay Cup Building mabuya daytoy iti live via Facebook ken YouTube. Okay, kan Pisol class kakabsat dagiti contacts tayo nga nakapag EGR agad undergo iti Pisol every Sunday 1:30 to 2:30 PM. So iti panang lepas dati nga arami tayo kakabsat i-close tayo man iti may sa kararag ket idalwang kayo nga rod syakman nga rod iti agkararag ket kararag tayo nga rod amami nga nasantuan ken managayat pudno launay Apo Dios kasika iti Dios mi nga managayat unay o Lord iti biag iti tunggal maysa ket gyamang kami Apo Dios dagiti nasursuro mi na mas napauneg pa iti panakaawat mi may panggep iti
naindaklan nga ayat mo Apo Diyos ket kas application no Lord God iti nangyigan mi ken nasursuro mi Apo Diyos tulungan na kami tapnon dagitoy nga sasaw mo Apo Diyos ket makita iti biag mi ket iti sabsabali Apo Diyos makita damit tapnon mabless daw Lord God ken adamot dete gagarda Apo Diyos nga mga mo no siya sino Lord God iti nang kuno naggapuan daytoy nga ayat nga adda kada kami. Agyaman kami Apo Diyos ket italek ni amin dagitoy bendisyon amin o Lord God nga adda iti daytoy nga platform agbuy-buya sika Apo Diyos paben iti Holy Spirit mga awat kadakwan ang Diyos sa tapo tinggal may sa no ag serbi nga naimpapusman ken ka Apo Diyos. Yaman kami ket isublimi ken ka iti kakangatuan at dayaw gloria ken panagyaman. Tinagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Okay, so thank you mga kakabsat nga so every day. Okay, so nga talaga hintay maki-join ka dito tayo topic or lifeline review tayo. Okay, so kaway-kaway dyan mga kapeted. Okay, so you can greet now your respective contacts. Buhay tata. Hello, what's Ito tayo ang amin. I hope nga nag-enjoy tayo, nga nagdungag, nga nakipag-participate ka dagiti padak nga kamsat. God bless you. Ituloy tayo lang tiagdengeg mga batch. Hello, dagiti tagapaway. Tagapaway, God bless. See you sa prayer meeting mamaya, mga kapatid. Bye-bye. Yes, God God bless. bless. Bye-bye.